silfur eru 9, spila á 3 spjöldum í silfurdeildinni. Brons eru 7, kopar eru 7, svo eru 6 keppendur í járn og blý. Við ákváðum að samanleggja deildina, þannig að það var búið fyrir ákveður í 6 og 7 mánuðir. Það var fínt. Það eru riðlaröðina sem við hendum út á fyrirliðana á eftir og þið farið bara eftir umhverfum eins og þau verið hér og svo skrifarnir í svið á bakvið. Og veljið bara leikir í dagbannu eins og þeir eru að vera. Og ég held að flestir okkar hérna inni kunni þetta nokkuð vel og við látum bara ganga spurt. Það best af 5 í öllum deildum, eða bara í gullinu. Best af 5 svo í hinum. Best af 7 gullum segi og best af 5 í hinum. Það búlhlaup að til byrjar, fyrirnefnir byrja að búlla og svo gengur búlið í gegn. Efstu 2 fara upp deild, neðstu 2 falla á milli deilda og mögulega getið farið upp deild þegar við gott meðaltal. Þannig að við kannum vinna í þessu pizzan kemur svona nei. Það kaffi á könnunni, súkkulaði í skál. Það getur ekki klikað. Gulldeildirnar eru hérna á 16, 15, 14 og 13. 2 spjöld í streymi, 16 og 14. Silfurdeildirnar eru síðan á 10, 11 og 12. Svo kopardeildir. Bronsdeildir eru á 8 og 9 hérna. Við ráðum bara með fólk í hurðinni að það kemur eitthvað bjart þeirra að besta. Það var eitt sem tviktist á 15. spöldi. Það kom vinkuðar. Hann rauk út. Þetta er kopar. Við vinnum það aðeins betra. Kopar á 6, 7 og játni 4 og 5 og blýið síðan á 2 og 3. Þannig að spjald 1 er laust. Það sem eru að bíða. Geta með þá hitta upp þar. Annars þetta sé ekkert annað sem ég þarf að koma inn á, bara skrifarnir. Þið vitið hvernig ég er að gera það. Þið snúið að spjaldinu og stimplið ekki inn þegar þið eru beðin það, sem er mjög mikilvægt. Og ef þið eru að kasta og vitið í hvað er eftir, þá bara biðjum skrifarnum að stimpla inn fyrir ykkur. Það er ekkert að því. Og gangum bara vel dósir og flöskur, það er mikið á dósum og flöskum alltaf hérna búið. Búið með þetta á ruslatunna, hendur svo að þið er búið með þetta. Eða helli í vaskinn yfir líki meira. Og svo bara fagmannska og virðing á milli allra. Það er aldrei vandamál hér. Og þetta verður ekki hér, ég er ekki svo aldna, það er bara mæta hérna. En bara game on og í Blýdeildinni, Gunnar Óli, kapteinn. Járnið, Guðmundur Óli, kapteinn. Það eru kopar, Sigurður Sölva, Dallas. Sérna þig, 6 og 7. Bronsið, Mike, greið. Svona silfrið, Frikki sér hann, frá Akureyri. Svona gullið, það er Halldór og Viðar. Heyrðu, ef það er eitthvað sem er óljóst, þá fyrir í okkur mér að vita og ef það komur eitthvað á, þá eigið okkur líka. Við reynum að leysa úr því. Og reynum að trufla ekki þá sem við erum að kasta. En það ekki. Let's go! Fyrir það!
Það er bara sleggjum leikur við. Þú fann sig það? Já, ég til hvert fórum. Hvað er finnendur? Þú á að taka svo 6 eða hvað það gera? Ekki það. Best of 7. Fyrst er 4. Búinir. Rauð. Skó.
já, fínt. Hundrað sjötíu og sjö.
Sóta í frjáleikni, sko. Já, svolítið þessi. Viss hanga ekki. Hverju voru það? Ég
35.
síðan, 72.
Sveinn.
Again, that's the best to get a put it out. Bingo er saman.
Bien hringt. Jón byrjar að búla. Og svo fyrir að búla þá.
Þetta var.
Ekki þessu, ég hef ekki skýtt í þessu. Davíð. Já, það var ekki að velja þess. Nei, 600. Game on. Já.
í 14 bílur, þá búlið þið ekki. Hörðu þeir? Á mér. Jesus Christ.
Ég sprakk eins og þjála.
Það var geggjað. Það var Hver var það sko? Já, það er bara skýta við og náða að fara upp í þetta sko, með við baktrúð sko. Líka sko fyrst með mér frá. Já, það er bara það í.
Nei, klári bytta. Kúla. Já, búin að bara. Ekki þetta. Voru rífið í snæðina. Sjónar munni hjá þér, Hengi.
finish it.
7. Nei.
Hvern tekur næst? Ekki hugmynd. Tekurðu þennan? Jón Örn Jónsson. Pabbi. Ja. Hvað? Í hvað sæti leikur þið? Fjóra. Hvað er fyrsta? Þú er fyrsta? Eru þið lúsir að fara að skrifa fyrir ykkur fyrst? Já, við erum hérna. Hvaða odda sem er hér? Nýbúna. Já, það er það. Sátt. Nýbúna, getur líka hérna laus. Það komur. Hvernig þetta er?
Ég er með fast. Spígelsveitin á 12 og við erum með 4 hérna á
minuutin att börja med.
síðasta leik. Right.
Vilt sko. Þetta er frá Jónin er. Já. Þetta var Jón. Vel. Þú ert með? Jó, þú, já.
Davar a gente joga.
That's it.
Ég var alltaf næstu. Já, það er mitt, ok. Þetta er ennþá pínku lítið. Ég verð að fá, ég er alveg ásvæð undanlega maður.
Er verið að reyna að fá sem mest fyrir peninginu? Það bróðum bara nattur. Miðjan. Það er búl núna, sko. Þakka þér fyrir. Sömuleiðis. Þú veist, leitt að þurfa að leggja þetta upp. Góða að gera. Ég hefði haldið það eitthvað. Thank you.